kurang kerap ya. Hah? Nya. Tergantung apa naerna Bang Baraleuweung, Bang Barakota sepuh tuh dah. Nya, wilujeng lagi utamina kanggo kakersana Bapak Sorsanano anu ditanggulun. Nun, dulungan abdi haturan wilujeng lagi Pak. Nun. Saya kiwari Bos Usman, Bos Jagal, nu pada hajat nuhun anu ti Pasir Jadi. Prung, orang haturkan pada ti keluarga besar Abana Iroh kali kersana Bapak Kewudanu dina lagu riweuh. Kadi teu bogoh, kadi bogoh tungtungna meuli baas ya. Jam 3. Adaya bandar jahe bidang bangi kasadanya udah bobo kanu intai nyai ku bager mah bapak teh samarai ruci banyi kanu iya nya ku sabarna Abana Iroh kebayun itu Beroh kebayun ya buka sekna Bapak Wiwin Irma Jaya asik aduh riwe payuan bingung balik sudah mampir gening riwe awacim RCE berbagur ya sorangan Mama cemer-cemer abdi pegang lain kurang dagara lupa lupaku Bapak Bos Haji Talam RCTI jadi riweuh nonton naik jadi nyoran Bos Usman Bos Jagal pada hajat pepadang PHP Bandar Badut pada hajat Jian sorangan Watek Bandung megang lain kurang dahar ayah Kevin dari aja sawer pada aja lupa ngomong jadi dari kadi tu bogor kadi obaku lala doni ya kami sabar bayun iya kadentai nyai ku sabar wanut babandut bayar lamun menimpa kupis aduh riwe apa nih robos aduh riwe riwe di yang serang pegang lain
Abi Romia yang punya res area di Beyong ada yo benar jahe mah Ama dari yo muslim anu bagus takutang kutu sangga mepato sumber air Cimahi rege jaipong ripugi kapaksa aku rabal kaya jaya ayam kesukang apa nasi asap Krishna lu kaya jaya sana jansang sara wajana oke iya boleh sasep lu kaya jaya omak-omak alia rege jaipong sara dengan sorang teteh Mas bos rege jaipong mah beringnya kuat nek harapan rege alia jaipong gajihan mah abi mencuki burang iya bawa kilasi pugandri jiwa ibu anu supin bapak sarsanano tangolo Bapak Sarsanano Tanggulun bawa bar kukangan simpatia mamato semerayu jaipong ai cinta dudu orang waduh arang erbagi ai ngajak ai ngelilo jalan ababe Aywan Garong cintaan Aywan Garong soal mampir heran kacirus Agus apa dari repo kapaksa apa dari ayang suka-suka pakai sakit dalam berketeka sahabat dapur Bapak kau danu kabayu teman ada yo kita paksa watan tandu kabayu aidai ayang suka-suka lalalala pada robos tebal Abang Iwan bingung balik sangat sare Abang Iwan bingung balik sudah mampir berajat awajib alamatu
mata